Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalıma. Men bugün sizlarga shirinlik pishirib ketaman. Buni o'zbekchasini nechiga aytirgan bilmayman. Hozir men sizlarga aytiraman. Desert iz manniy krupy s sherbetom. Или bu siropli tatlı bo'ladi. Men hozir sizlarga qanaqa qilib qilganimni ko'rsataman. İyi söyləb ketaman. Əgər narsanı da unutqan bolsam, mənim videomun axırında mən barın yazamın, şundan qarab oxuşuğuz mümkin. Mənə biz bunun üçün bizim tatlımız üçün balabız bunda kerak boladı. Margarin, may kerak boladı, ösümlük mayı. Qatıq ili süt, tuz, razrihlitel kerak boladı. Un, tuxum, яблочный уксус керек болады. Бұ татлыны пішіргеннен кейін, шырынны пішіргеннен кейін сироп білен үстіне қоямыз сиропны. Әзгіні сиропның ішінде тұтамыз. Мен қазы сізлерге сөйлеп кетемін. Міне 125 грамм чеддері летіні алдық. Аның янына қоямыз 125 грамм. Екісі бір болсын. 25 грамм өсімлік майы. Hazır iki mayını birge aralaştırabız. Ana aralaştırgandan kiyin bitti tokumuna koşup barın şunaka kılamız. Ondan son kamır izemiz. Mina hazır tokumumuzunu koyduk. Mayıgız may bilen aralaşsın. Bunun için hazır tarın boyamız. Mina min bu yolu aldım süt. Bunda qatıq alsağız da buladı. Bir şaskı manlı krupanı koyamız. Bu aytiladi manlı krupadan şirin. Mina mında benim uksuz bu. Uksuzun yarımını koydum. Mında yablışını kerek buladı. Bir stoloviy kaşık. Mında vanilni şeker hazır koydum. Barın güzel aralaştıramız. İyi hazır unnu киргизабыз. Мында ун керек болады 3 стакан. Хәзер 1 десертный кашык разрыхлитель койдык. Хәзер хамырыбызны гүзәл чирайлы басабыз. Менә безнең нинди гүзәл чирайлы чыкты хамырыбыз. Менә күреп торгандагыдай йомшак. Хәзер бердән 5-ын айырып алып, аны башка нәрсәләр кушабыз. Ак хамыр белән коричневый хамыр ясаймыз. Моның өстенә хәзер 2 кашык яңгак куябыз. Кигән 1 кашык корица куябыз порошогын. Моны хәзер аралаштырабыз хамырыбыз коричневый булсын өчен. Мин монда 1 горыс кара үзимдә алдым. İçi tatlı şirin bulsun deyip. Mina kamerabızını şuna kakılıp izdik. Bizning ikinci kamerabız dayar. Hazır biz kurabiya diler mi? Peçenge diyesiz mi? Hazır onu yasay başlayımız. Ak kamerabızını kalbaskaya okşatıp yayamız. Buka ili uzaytıp annan kiyin yanların yayıp çıkamız. Benim yanda üstelde bu unmaz, bu manlıya krupa bu. Hazır koriçneviyi bizni, kamırımızı alıp bana tozu uzun uzun yipke uxşatıp suzamız. Bunu biz ak kamırımızın içine koyamız. Bunda bir nendi ağırlık da yok. Lakin kamırlarına yasaşka бик күп продуктылар китәде. Моны кыенлыгы һеч нәрсә юк. Хәзер коричневый камырыбызны ак камыр белән яптык. Ичендә коричневый булады. Хәзер аны тигезләп, гүзәл чирайлы итеп куябыз да, манны курпада аны әйләндерәбез. Яннарын сипәбез. Манны курпада булады. Бу и пешкәндә дә бик гүзәл чыгады. Үсләрен әз-әз генә кисеп, менә шундый полоскадан
полоска жасайбыз, коричневая камыры көрінсін үчін. Кейін біз продвин алдық. Бары ясаған курабияларыны или печеньеларыны дізе барамыз. Мына нинди гүзел чырайлы менім печеньем чықты манкадан. Мына шундай болырға тиеш. Ол ертылмайда, бұзылмайда бик гүзел чықады. Пішкенде ғана градусын бик нық көтермегіз. Қамырыбыз нық градус болса, ярылады. Мына біз барын чырайлы, гүзел тізіп чығып, печеньеларыбызны, курабияларыбызны ясайбыз. Қазір біз барыбызда үйде. Менім бүгін ертелеп япқан наным бар. Үйде болсағыз, көрігіз мен нечек қылғанымны. Әгер еқса сізге менім каналыма келігіз. «Вкусное блюдо народов» деген YouTube каналымда бар. Аның янында, оң яғында тәсті окошечка бар. Аныңна бассағыз, тупатуыры менім каналыма кіресіз. Мұна мен курабия или печеньеларымны бітірдім. Қазір пішірішке қоябыз. 170-180 градустан 30-35 минутқаша пішіреміз. Мұна көрдігіз, аңдай үстілері бек нық қызармайды. Түбі жанып шықмасын. Қазір бүйік дәгенге қойдық. Мұна біздің қазір шәрбәті бізді пішіреміз. 2 шашқы суға 1 шашқы шәкәріні қойдық. Суытқаннан кейін біз бұл курабиялары бізді үстіне сиропны сипіп шығамыз. Бұдан ұшты біздің қамырымыз біз шәкәр қоймадық. Бұл сиропқына біздің қамырымызға шырын тат береді. Мұна көргеніңізге де оның ішінде бик көп сироп, ярым сағаттан кейін мұны барын алып бітіреді. Мұна көргеніңізге де мен үстелімні сервировка қылдым. Енді гүзел чырайлы көрінәділер менің бүгін печеньеларым, курабия или десерт манны көрпадан бик гүзел көрінәділер. Мұна алып көрәбіз қазір ішінде де ненді екенін. Егенде бұл құры болмайды. Біз аны шәкәрінің шәрбәті білән құйдық. Мұна көргеніңізге де құйылмайды да. Бик гүзел чырайлы тұрады менің бүгін пішірген печеньеларым. Ішінде көргеніңізге де яңғақ та, бәчі анықа и өзіміз де бар. Мұны қол білән есегіз де болады. И вилкалар білән де есегіз болады. Мен сізлеріні барығызны да күтемін YouTube каналыма. YouTube каналыма келігіз, абуна болығыз, лайк қойығыз. Барығызға да мен тілеймін яқымлы іштаха, сау саламат болығыз. Өзіңізге қарайын, ихтият болыңыз.